Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Marc, 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óiye dé, aijja lagatar dui din óiye dé Mongdu townot ar townor atrafor mazé Bormar military council hókumotor torfóttu kúfiyator uore beca beci jasusi ókkol goredde asé, ziyánor zoriya Mongdu townot ar townor atrafot asé dé Rohingya ókkol beca beci perecanot, dhorot foijjé. MDN or report mutabek, goto 15 tarikor din raitor 8 bazde tunor mazé nizam mari solede ekkán drone loiyaré Mongdu townot ar townor atrafor mazé duñra fura gorer, ziín pablik ókkole dikké, hás gorí Mongdur uttor Dhaka edde dhoin Dhake ar Mongdu townor hissá ókkol asé dé héçe bútore. Yíanolla manúic ókkole dikí mottor zar zar górot tete góille goi nizamor sáñte takriban 30 minit foijjonto aza goijjé, hás gorí ze zaga ókkolot target goijjé zaga hínor mazé. Yíanolla ehón foijjonto maincór hotá mutabek ar gúrafira goredde drone yían awasó no, héndilla ódede 16 tarikor din biínna 10 baze lóti háñzoinna 4 baze fán foijjonto ódede drone yían fara fara hás gorí elaka ókkolor mazé zai zaiyaré ottú gúrer goi. Ehón foijjonto zalem Nazi Mog bagir torfóttu pablik awam ókkolore buz dedde, tuáñra perecan no óiyo, no dhoraiyó, ziyánoré añára target gorí mariyaré félai faittám, mogor mariyaré no félaidde. Ar ehón foijjonto tuáñra yíanolla honó sinta no goijjó, yían honó perecanir hotá no. Hén hoi Mog bagir torfóttu noiya buz ókkol maincóre der, ar manúic ókkole pakka gorí uáno hoi fare dé, ze zagar mazé militariye target goré helikoptar loi, jet loi aiyaré bum ókkol mare, héçe foila ziín drone namate dé asé, íin aiyaré agagura sai sita goré, yárfore zaga mutabek location lo. Yíanolla decoitta aam pablik ókkole beca beci dhorar. Ar edda hottú Khalij Bangal ziyán Nafot doijjar mukor mazé Bormar military navy yó asé dé asé, ziínoré maincé dekér. Ar edda hottú e zalem Nazi Mog bagir komiti ULA fara fara manúic ókkolore oiya noiya buz dedde hín baade yó bútore bútore toiyari gorér, zeéñtte military council hókumote hámla goillé ínor difa keéngorí gorá za ar keéngorí dá za hínor Mogor manúice iíno dekér. Yíanolla manúic bicí perecan de yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e zalem Nazi Mog bagi Ramzan Córifor thaimor mazé hás gorí Mog bagir kontrol asé dé eriya zaga ókkol zeçé Cokto Mamfara lóti ar Mongdu Busidong iínor mazé ehón kessú Rohingya ókkol loi fúañti eftarir party, motolob Ramzan Córifor mazé Rohingya ókkole Mog bagi loi ar Mog bagiye himayot gorí endilla iftarir party ókkol gorédde héndilla Mogor kessú midiya ókkolor mazé lekér. Héçe bútore goto 15 tarík, 16 taríkor din Mraur mazé hodún musolman ókkolore loiyaré Idor party, Id party buli hoiyaré ruzar iftarir uggúa program goijjé. Programor mazé mogorifor iftarir thaimor mazé mili zuliyaré iftarir programot dua goríyaré iftarire cúru goijjé, ar miçai cis loiyaré iftari gorá. Yárbaade aró ekzon musolmanor alem íbaye hoiyé dé mutabek hár bosór iftarir endilla party ókkol goré Arkanor mazé. Ebaror partyr mazé ziba e Nazi Mog bagir dhái asé híba loi foijjonto fúañti miliyaré uggúa beci cúndor candar torika loiyaré e iftarir program goijjé hén hoi íbar torfóttu tarif goijjé buliyaré yó Mogor midiyar mazé leikké. Aró yar age military council hókumotor oktor mazé héndilla azadir sáñte honó iftarir party goríbolla mouka no fa, ehón Mog bagir oktor mazé endilla mouka diyé ar fúañti mili zuliyaré endilla azadir sáñte mazahabi honó cis forók no goríyaré endilla iín gorí faredde yíanor mazé beca beci kúci ar zorurot fura gorí farer hén hoiyaré musolman ókkol beci kúcir sáñte Romzanor mubarek mac loiyaré, mubarek bad loiyaré macore guzara gorér hén hoiyó Mogor midiyar mazé leikké. Yíanottú ekkán ciz zorur héyal gorón sa, duniyar mazé Duniyar mazé bodda dukkór musibotor ham asé dé éçe bútore yián ekkán bicí dukkór musibotor ham dé. Honíkkor asóliyot zani baade yó tuáñttú zodi híyanot híbare sáñt diya foredde óile hottór dukkór ham dé híyan manúic íbaye hoói fare dé. Yíaiyó Arkanor mazé Ruáingga ókkolóttu tái tái endilla hodún ham ókkol gorá foré, goittí goittí adot ói giyé goi, goráiti goráiti e zalem Mokbagi Bormar militari kounsel hókumototí zetorilla Buddhis asé beggúlune hámica Ruáinggattu híyan foóila faida gorí fare dé. Ruáingga ókkolór uore kotole am, zulum, zetorilla tokolif asé iín di baade yó lasottu híyanoré háñza felaiyaré ítara modot goijjé, ar hítara sáñt der, ítarar fúañti añára razi así, ítara bicí behétor hén hoói ducmonor taariforé goráfa ar ducmonor tamam zulumoré nizor zuban diyaré duniyar muúntu, koumor muúntu háñzai feláfa, héndilla hodún haalot ehóno gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Aijja bicí thaim baade Arkanor mazé WFP, World Food Program, UNHCR, iíne miliyaré Ruáingga ókkolóre hás gorí Arkanor manúic ókkolóre modot goríbolla bóliyaré UN or torfóttu bicí thaim baade ar motto zai faribólla ar modot loiyaré foóñiccé dé héndilla goto háilla Aikkafor thaunor mazé foóñiccé, ziín 2012 lotiyaré Ruáingga ókkolóre Bormar zalem militari kounsel hókumot tamam Buddhis miliyaré kotole am zulum goríyaré aijja takriban 14 bosór foijjonto nizor decór mazé rifuzi banai áte dula woktororé rizikor girós banaiyaré soladde héndilla hodún Ruáingga ókkol ziínoré yó bicí deri loti UNHCR or, UN or torfóttu modot sódot dito. Hén thaimor mazé UNHCR or High Commissioner hás gorí EU r mustokil thime doura goijjé Aikkafot ar IDP kemor mazé, héçe bútore maincóre hóusala ókkol diyé ar yar age zendilla ítararé modot sódot goittó híin loiyaré muúntu ódede rasta kúille ehón modot sódot gorí faribóu, endilla hotábattára loiyaré arekbar modot loiyaré zetarattú modotor zorurot hítara tok foóñsaibálla bóliyaré kucíc goijjé, ziyán kamiyab óiye bóli hoiyaré yó boyanor mazé leikké dé asé. Ar ehón foijjonto hás gorí Arkanor manúic ókkolólla zoruriyat lagedde cis iín óti ar Rengunottú Arkanor mazé foóñsi faijjé sóru saman loiyaré ar zorurot asé dé maincór hañsé toksim gorí der hén hoiyó tarár boyanot leikké dé ettú zana giyé. Bidecór hóbor. Duniyai bórot bodda larái cúru óiye dé 18 din óiye. Gelde 18 dinor larái 24 gónthar bútore Iran, Amerika ar Israilor dormiyanor mazé ki ki óiye dé kessú update. Foila cúrur mazé aijjar beggúnottú aró bodda hóbor óiye dé ehón arekbar zibá ehón Iranor torfóttu bodda zimma ada gorédde main security official top levelor mazé, zibár nam Ali Larijani, Iranor torfóttu íbaye zimma ada gorér. Acanokor mazé goto hoyek gónthá age Israilor hámlar zoriya híba intikal ói giyé goi, cóhid ói giyé goi hén hoói boro boro international media ókkolor mazé hóbor yián lekér. Lekédde mutabek ehón foijjonto Iranor torfóttu hono officially dawa nógoré ar elano nógoré, mogor Israilor hóbor mutabek híbare target goijjé, íba cóhid ói giyé goi hén hoói arekbar duniyai bórot bodda hóbor yián goto hoyek gónthá age lotiyaré lagatar ehón foijjonto solat asé. Mogor aijjó confirm hono dhákottu hono international mediat ar hono Iranor government official boyano no niyole, mogor mediat de social mediar mazé lagatar solat roiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto háilla Iranor hókumote ziyán tijarotor doriya Hormuz elaka strait asé, yíanor mazé goto hoyek din lóti óiye dé Indiyar tijarotor malor hodún jaáñs ókkol fási accíl. Diyan malor jaáñsore Iranor hókumote taráre sóiyi salamot Indiya zaibóilla bóli ejazot diyé dé hóbor yían duniyai bóror international mediar mazé leikké dé asé. Héçe bútore Iranor torfóttu uáno elan goijjé dé Indiyar jaáñs iín Indiya sóiyi salamot mal loiyaré zai faranor ijazot yíanolla diyé dé, zendila Indiyar mazé hodún am pablik decóitta ókkole Iranor himayotor mazé bicí bicí kucíc ókkol gorér, ar Amerikar opozit motolob zalem de híanoré duniyair muúntu elan gorí Indiyar pablike Iranor soportot ar Iranolla dua gorér ar héçe musolman ók ya gair musolman ók, Mogor pablik hísafe hók ada gorédde, híanor hóko Irane hók hísafe ada gorédde, hé pablik decóitta híinolla tel adde ges ziín zorurot óiye híin nozon yián Irane bicí tohín buzé hétolla hítarar hímayot modot yiánor zoriya jañsín zaibolla buliyaré ijazot diyé hén hoiyó Iranor boyanor mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade ehón foijjonto lagatar Amerikar torfóttu monmani boyan ókkol Donald Trump e diyat asé. Kene kene Hormuz doriya yiánolla buliyaré duniyar netur óiti ar boro boro ittehadi ókkolor óiti dawot diyat asé. Fúañti aró Donald Trump or zubani uán hoódde duniyaré etodin foijjonto Amerikaye modot goijjé, Donald Trump e modot goijjé. Mogor ehón Amerikattú Trump ottú modotor zorurot óiye dé woktór mazé honíkka modot nogorér hén hoiyó elanot hoór. Ar dhákottú netuye zodi sáan nodedde óile ar duniyar bodda bodda dec ókkole aiyaré eleka, estet, Hormuz yíanoré zodi sikiuriti nodedde óile duniyaré yó tamacá deháibo hén hoiyó dóñk der. Ar dhákottú neturé yó uán hoódde tuáñra zodi sáat nodó, tuáñra yó dekíba tuáñrar sáñte ki ó hén hoiyó bicí bicí dóñkor juwabor mazé netur torfóttu yián ittehadi mosola endilla de ze honó ittehad mani fottí larait ar larair mazé sáñt don yián no. Ittehador mosola asé dé endilla de netur ekkán mustokil zimma asé, ziyánor mazé larai fouji honó hál no, yíanor mazé netuye honódin sáñt nodibó, ar netur yíanor zimmadari yó nái. Yián ekkán siyasi hál goré dé mosola, larair zoriya no. Hétolla siyasi hál gorá foré dé mamalaré siyasi hál gorón foijjonto netur zimma de hén hoi Jarmanor torfóttu boyan diyé dé yíano hóborot leikké dé asé. Ar ehón foijjonto Ali Larijani, top sikiuriti Iranor, híbaye laif boyan dedde endilla asé. Motamuti ehón hóbor mutabek sóiyi salamot íba baki asé dé yíano daházar. Fúnoiya buzaiya Rohingya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.